Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, setelah menjabat sekitar satahun sabulan, Dandim 1007 Banjarmasin Letkol Infanteri Teguh Wiratama dipromosikan menduduki posisi baru sebagai Wasops Kodam 6 Mulawarman. Sebagai gantinya, Dandim 1007 Banjarmasin diisi pejabat baru, yakni Letkol Infanteri Novit Arif nang sebelumnya menjabat sebagai Danyon Kostrad 514 Bondowoso. Setelah menjabat sekitar setahun sebulan, Dandim 1007 Banjarmasin Letkol Infanteri Teguh Wiratama dipromosikan menduduki posisi baru sebagai Wasops Kodam 6 Mulawarman. Sebagai gantinya, Dandim 1007 Banjarmasin diisi pejabat baru yakni Letkol Infanteri Novit Arif, nang sebelumnya menjabat sebagai Danyon Kostrad 514 Bondowoso. Dalam kegiatan malam pisah sambut di Ballroom Hotel Ratan Inn Banjarmasin malam Selasa 7 Januari 2019, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina berharap sinergitas dari semua pihak tetap terjalin sehingga pembangunan di kota Seribu Sungai ini dapat terus berjalan lancar. Ditegaskan politisi PKS ini, pemerintah Kota Banjarmasin, Forkopimda wan seluruh kepala SKPD berharap agar sinergitas untuk membangun wan keamanan yang dicintai bisa ditingkatkan agar suasana nyaman wan aman betul-betul bisa dirasakan seluruh warga. Ibnu Sina mengakui kerja sama nang telah terbangun bersama Letkol Teguh Wiratama dengan jajaran Forkopimda wan seluruh lapisan masyarakat kota selawas tahun sebulan ini telah terbangun sinergitas nang baik. 1 tahun 1 bulan Pak Teguh Wiratama menjadi Dandim di Kota Banjarmasin, termasuk cepat saya kira. Walaupun tadi sekian banyak dokumentasi kiprah beliau yang selama ini, baik di Forkopimda ataupun juga langsung kepada masyarakat, baik di kesatuan, di Kodim, dan juga sinergi dengan semua pihak, saya kira tidak bisa kita bantah bahwa beliau sudah berupaya untuk menjadi warga kota yang terbaik untuk Kota Banjarmasin hari ini. Terima kasih banyak Pak Teguh dan Ibu Dori serta keluarga sudah menjadi bagian dari Kota Banjarmasin. Ya, walaupun setelah ini pian tidak berada di Banjarmasin lagi, tetapi insya Allah tetap diakui sebagai warga Kota Banjarmasin. Karena Malam pisah sambut ini jua dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah, Sekda Banjarmasin Hamli Kursani, Forkopimda Banjarmasin, bubuhan Kepala SKPD lingkup Pemko Banjarmasin, Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasilah, Ketua Gabungan Organisasi Wanita Banjarmasin Siti Fatimah, wan Ketua Dharma Wanita Persatuan Banjarmasin Aneta Olpa.